Lungdam ei, hih pen nunga nungkuma i ngah loh Korea biakinn i et i sak deuh ah hi in ah, Cliff Road ah Beaufort Highway Farmers Market gei ah hi in. Hih pen i lutsuk ciang i taklam pangah na om hi maw, i lutsuk ciang taklam pangah na om in, hih pen a mai pana etna hi. Tua ciang hih pen biakinn sung hi ei, pulpit gei pana zaihna. Hih pen a nung emthengte omna pana zaihna, emthengte pen a nung a tungkhan ah om in ah, hih emthengte nungah baby-te kikoih maw, naupangte baby-te kicing in ah man tawh ki-um in ah, a nuai musuk thei uh baby-te in ah naungekte in. Hih pen, hih i tung ci ni maw, hih projector i koihna a tung. Pulpit le mipite kikal a tung hi in ah, mei hia bangin lah sound box khawng koih uh in, pulpit lam, pulpit tung teng hi maw hih pen. Tua teng maw? Lungdam ei le. Group sungah mun ding hi hang, meng tangsak kik uh le, lungdam ei. Khatvei, Topa in ah hih pen hong pia ding hi ci-in ah zong lamen hang a thu ngen ta hi hang. In ah, bank proof pen mihingte ngaihsutna panin ah teng 10 le teng 6 a sak uh hi in ah, teng 60 le teng 6 la, 16,500 maw a sak uh hi in ah. Hi in room zong tampi tak om in ah, tuni zong kizui deudeu zezen in ah, tun phet a many people hong ci, Pastor pan paw, many people ci, many people hong pai ve uh ci a ci. Hey, many people hong kha pai in ah thu ngen nuam, upna tawh zong la nuam hi ung ci in ah, a lut hang a thu zong biakinn sungah ngen hi hang. In ah, bank ten teng 10 ciang zong proof hong haksa, hong sa maw nungkum bang hi leh. In ah, ahi zongin ah, i upna pen Topa in hong proof leh, bank te proof sang Topa proof na en la masa ngah masa ding hi manin ah lem ding hi ci hang, halleluiah. Topa in hong proof ding. Topa in hong proof khit ciangin tua bek tawh hong piang lo ding ciangin nang le kei zang lo a, Palmer Cross AG te le Sia Pau Ci pawlpite zang a, Pasian i biakinn lam lo dingin ah nang bek mah zang nuam, nang bek mah zang ding hi mawk ahih ciangin ei lam zong hong thupi kik hi, halleluiah. Tua ciangin Topa na hopih khiankhian un. Hih biakinn pian nading Topa kei bang zang zeksak ding na hiam ci unla Topa na na hopih un. Na nupa uh na nitak khawng na kigen khiankhian unla, naupangte tawh na tutkhop uh ciang zong na kigen khiankhian ding hi uh teh. Hih pen Topa in hong pia ding ahih manin ah, ei lam pan i neihsate le i neih lai dingte, Topa in hong piaksa le hong piak lai dingte lamen in ah, Topa in Malakhi sungah biakinn vai a genna sungah, ka hauhna van panin ah kong bawh ding cih a ciamna phate i ngah theih nadingin ah tuni in ah a baihsa in ah pawlpi mite, upate, nute, pate, khangnote, naupangte i vekpi in ah kigingsa a baihsa i om ciat nading tuni in ah kivaikhak in ah kizawn nuam hi hang ei. Tua dingin ah mah pang zo ding thungetna tawh i zong, piakkhiatna tawh i zongin ah Topa zat nopna tantan ah zat theih hi dingin ah i lungsimte Topa in ah hong puah henla, hong bawlhoih henla, innkuan nuntakna Topa Pasian in ah thupha hong pia ciat ta hen. Tua pen tuni i biakinn etna tawh kisai a report zong hi, kihanthotna zong hi ci ni maw? Tua hi in ah Pasian thu nungta i lungngaih khop nading Lai Siangtho i puak a leh i Lai Siangtho puak lem ni in ah Mangmuhna Mangmuhna a lian 2, Philippi, Efesa pawlpite tungah gen ding thu cih, Efesa pawlpite tungah gen ding thu cih, Topa kammal Mangmuhna sung pan sim ding hi hang. Efesa pawlpite tungah gen ding thu, Mangmuhna a lian 2, 1 panin a 7 dong i muh a leh hehpihna tawh simkhawm leng ut hi hang. Mangmuhna a lian 2, a neu 1 pan 7 dong i muh a leh simkhawm ni, a nei lote in ah hehpihna tawh na na ngai le uh cin. Efesa khua-a pawlpi vantungmi kiangah lai gelh inla, a taklam khutah aksi sagih tawi-in, kham kibawl meivakna lakah a pai kawikawi Jesu thugenna in hih bang ahi hi. Note nasepna, na gimna uh le lungduai takin na thuakna uh le migilote koih mawk loin, sawltak hi lo napi-in sawltak hi ung a ci mite dongtelin, sawltak ahi lohna uh na muhkhiatnate uh ka thei hi. Note in lungduai takin thuakin, keima min hangin thuak zoin, lungkia het loin na omna uh ka thei hi. Ahi zongin note ka hong mawhsakna khat om a, tua in a masa lai-a kei nong it bangun tu-in na hong it nawn kei uh hi. Tua ahih manin na lampialna uh phawkin na mawhna panun kihei unla, na gamtatna ngeisa bangun gamta kik un. Na mawhna panun kihei-in na kisik kik kei uh leh note kiangah hong pai-in na meivakna uh ka hong lakkhiatsak ding hi. Ahi zongin note ka hong pahtakna khat om a, tua in keima muhdah mah bangin Nicholas pawlte na muhdah uh hi. Tua ahih manin zak nading bil a neite in Kha Siangtho in pawlpite kiangah a gen thute na za un. A gualzo mite tungah Pasian huan sunga om nuntakna singgahte a nek theih nadingun ka thu ka pia ding hi. Amen. Khutbetna tawh Topa kammal kipsak ni. Amen. Topa Pasian in a thupha a piaksa a kammal tuni ei a dingin a thakin Topa in khatvei thupha hong piaksak ta hen. Itna masa ah ciah kikna, return to your first love. Na itna masa ah hong ciah kik in, cih tua thu bulphuh leng tuni in ah ut hi hang. Itna masa ah ciah kik ding. Na neih masak itna ah tua hong ciah kik in, cih tua thu gen nuam hi hang. Efesa pawlpi pen thu um masa le pawlpi hong pian masakna pawlpi sagih a thupi mahmahte sungah khat hi in ah, tua Mangmuhna i simna sungah a nuai sim suksuk leng pawlpi sagihte thu na na kigen in ah, pawlpi sagihte tungah thu gen ding na na ci hi. Tua hi in ah tua i simna ah hih ci-in ah ensuk lehang bang mu hiam cih leh, Efesa khua-a pawlpi vantungmi kiangah ci hi. Pawlpi vantungmi ci. Van pana vantungmi ci lo. Efesa a pawlpi vantungmi ci ngiat hi. Tua ahih leh tua pen pawlpi sungah vantungmi om ai tam, kua ai tam cih khawng ngaihsut huai maw? Tua hi in ah pawlpi vantungmi i cih kua hi ding hiam cih Lai Siangtho siamte in ah a kankan tak uh ciangin ah, vantunga vantungmi lah ci lo a, Efesa khua-a pawlpi vantungmi kiangah lai gelh inla, khak in, theisak in, ci mawk ahih takteh hih pen pawlpi sunga makaite hi ding hi, cih hi. Hun masa lai-in ah bishop a kici zong, tulai bang leh pastor a kici zong, ahih kei leh kamsangte i ci zong, pawlpi sunga lubawka i ngaihsutte hi ding hi, ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah a khia uh hi. Tua hi in ah Pasian in ah a pawlpite tungah a gennop thute pen tua vantungmi tungah lai gelh inla phawksak in, na na ci. Lai gelh ding, Topa deihna thu lai-ah tawh gelh dingin ah pia ding. Tua pen Topa deihna hi. A lai ngiat a om ding, lai ngiat khak ding. Tua pen thu um mite in sim dingin ah, kikhel huaite kikhelpih ding, nuntakpih huaite nuntakpih ding. Lai-in gelh ngiat in, va gen in cih bek hi nawn lo in ah, lai-in gelh inla, amaute simsak inla, theisak in, ci hi mawk ei. Thuciam Lui hun lai-a thute pen gen in, ci-in ah Topa in a kamsangte sawl in ah, kamsangte in ah a kam uh tawh gen hi. Hih lai munah bang hiam cih leh, gen ciang hi bek lo in ah, lai tawh gelh inla, amaute simsak in, amaute sim theih dingin ah lai tawh ciamteh in, cih hi. Tua hi in ah Topa in ah a mite pen aw tawh hong hopih hi bek lo in, lai tawh mahmah zong hong khak nuam a, i tel ding a, i sim ding a deih Topa hi, cih tuni in ah Pasian kammal in ah hong phawksak hi. Lungdamna thu sang in ah, lungdamna thu za in ah lungdam mahmah uh. Ahi hang a kum bangzah hiam khat hong pai ciang a, amau zong thuhilhna man lo tuamtuam hong om. Upna bek i ci ta zongin ah, tua bang lem kei vente aw, vunat kul vente aw, ahi zong a kim uah hih Efesa bang pen bangci-in minthang hiam cih leh, paganism i cih dawi biakna ngeina lui-ah, i pu, i Zomite sung mah leh tapidaw i kikhel, tapi lawki a tam mahmah lai, Khristian suah ding haksa mahmah, ahi hang a la suak nuam, ahi hang a la suak ngam lo cih dan a, Efesa khua pen hih hun lai-in ah dawi biakna paganism i cih, paganism nasia mahmah ahih manin ah, Jesu um zel, um ngam lo zel cih danin ah tua kikalah mi tampi tak om thei hi. Tua laitakin ah Topa Jesu in ah pawlpite in a theih ding thute hih bangin ah lai tawh gelh in a na ci ahi hi. Lai tawh gelh khitte bang na gen hiam cih leh, tua a thugenpa pen kua hiam cih takteh, a taklam khut ah aksi sagih tawi-in ci. A taklam khut ah, hih a ziatlam khut ah aksi sagih tawi-in meivakna tau maw, meivakna lakah a vak kawikawi Jesu thugenna in hih bang hi ci. Topa Jesu pen mei a kivakna tau om in ah, meivakna tau sagih om in ah, tua tau sagihte lakah Topa Jesu pen vak kawikawi hi. Tua pa thugen pen hih hi ci hi. Tua hi in ah, hih lai mun ah meivakna sagih i cih pen pawlpi sagih a nuai-ah om ahih teh, Lai Siangtho siamte in ah pawlpi i cih pen Topa meivakna tau hi. Meivakna khuampi hi. Kha mei khuampi pen pawlpite hi a ci hi. Tua hi ciangin tuni in ah Zomi Laizom Christian Church te zong Topa vang a tan nadingin, leitung khuavak ahi dingin, a khuampi khat hi dingin, meivakna taupi khat in America gam Atlanta khuapi ah Topa in koih khin ta hi. Halleluiah. Topa meivakna tau sagih om in ci hi Lai Siangtho sungah. Tu hun hi leh tampi om ta maw leitungah? Tampi om mah banga tampi tak om nawn lo leitungah. Na teng piang in ah bei kik zel. Hih Lai Siangtho sungah hih Efesa khua omna pen tu laitaka Turkey gam ci maw? Turkey gam pen tu laitakin ah Muslim hat mahmah in ah Christian thanem mahmah kik hi in ah, Christian masa hun lai-a i khua minthang teng le i mun minthang teng pen tu in ah a tamzaw Muslimte gam na na hi in ah, Topa Jesu a suahna mun mahmah zong pen a buaihuai mahmah khat suak in ah, tua pen tangthu kilamdan zia hi. Hi in ah hih lai munah Lai Siangtho in ah hih Mangmuhna i simna sungah meivakna tau, meivakna sagih om in ah, tua sagihte lakah a hong vak kawikawi Jesu thugen hih bang hi ci hi. Topa Jesu pen a pawlpi mite lakah a hun sim, a hun sim in a vak hi ci. ZLCC te kiangah zong hong vak zel, hong pha zel in ah, biakinn nei nai lo hi mah ta leh, hihte in biakinn a deih taktak tam, a lungsim khawng uah bang ci-in hong mu tam, hong it tam, hong deih tam, amaute khat le khat a ki-it hiam ci-in ah Topa Jesu hong vak zel in ah, Atlanta khua bangah mivomte pawlpi teng bang teng om a, Zomite pawlpi teng bang teng om a, kua pawlpite in bang teng thupisak hiam, den a siapa thugen dan a priority bang teng pia a, bang teng masak uh hiam ci-in ah Topa Jesu in ah a hun sim, a hun sim in ah vak kawikawi hi ci. Hih pen Lai Siangtho in a gen hi. Meivakna khuam sagihte lakah Topa Jesu vak kawikawi hi ci. Tuni in ah eite lakah Topa hong vak hi. Innkuan kimte, ZLCC innkuan bangkua mimal kimte, thu umte i dam kim hiam? Lungdamna thu za-in hong itna khuavak a tangsak dingin ah hong teelin, America gamah khuavak hi dingin hong puak tanu tapate a dam uh hiam, bang a cici uh hiam ci-in ah pawlpi mite, thu um mite kiangah Topa Jesu pen vak zel hi cih Lai Siangtho in gen hi. Tua hi in ah a genna ah i Efesa-te a dinga message, Pasian thu suak, Pasian kiang pana hong pai thuging, Pasian aw in bang hiam i cih takteh, Efesa-te pen na nasepna uh, na gim na tawlna uh tampi takte thei ing ci. Thuak zo mahmah in ah, lungduai mahmah in ah, nasep hanciam mahmah in ah, na omnate uh zong thei ing ci hi. Tuni in ah Topa in ah i gimnate, i tawlnate, i lungkhamnate zong thei hi. Gam thumna tungcil i hihna tawh, generation masa, ei khang masa i hihna tawh, zum pai ding nangawn, Mangpau ding nangawn i pau in hong cin lo, i siamna in hong cin lopi a, i pai gawpgawp, i phut gawpgawp, khat veivei bang ticket i ngah gawpgawpna khawngte zong thei ing a ci ta ve maw? Tuate khempeuh zong thei ing, hanciam tantan uh teh, pahtak huai mahmah uh teh. Inn lam na veinate khawng uh zong thei ing ci. In ah thei ing a cih takteh Topa in ah hong tel ing a cihna hi. Mihingte in zong i theih takteh thei i cih ciang uai bang ahi tam? Thei ing i cih teh bangzah bang, sen bangzah bang om tam? I thugen a tamzaw pen i upmawh dante khawng i gengente pen a thei taktak lo na hi a ngei, i gen tampi tak na na en mah leu cin, nisem a thuging khawng. Tua in tua ci ve aw ci-in ah, khat in a upmawh khat a gen pen aman a gen ciang a, tua ci ve aw ci-in tua pen a thei kisa kha thei maw? Ahi taktak hiam cih ngaihsut kikna om nawn lo e. Tua ciang a mihing tamzaw pen gensawn khawng le kamtamna khawngah i buai a leh tua pen thutak lopi le thubul bangmah a gina lo om lo a peuh, a kul lopi a peuh a kihehheh thei thu, a kul lopi a peuh a kithangpai thei thu, a kul lopi a peuh a kidahdah, a kilung neuneu thei ding thu na hi in ah, thutak tak kantel leng bel leitungah dena siapa gen mah bang stability, lungmuan nading, khamuan nading, kiptaka din theih nading thu tampi tak Topan a kammal tungtawn in ah hong pia na hi hi. Tua pen lai tawh gelh a, a mite in i theih ding hong deihsak ahih manin ah i pawlpi in zong Bible study khawng nei in ah Pasian kammal a sinsin hi hang. Tua in ah hih Efesa-te kiangah a gen pen hong pakta mah bang tampi tak hanciam uh teh, thuak zo uh teh, phu tantan uh teh, hanciam tantan uh teh, tuate khempeuh hong thei ing ci-in ah Topa in ah a mite hong pahtakna hong gen hi. Thei cih tak ciangin ah a pahtak huaite bek hi lo in ah mun tampi takah maizumna na thuakte, haksa na sak ngaungau nate, cih nading thei lo in ah mite theihpih lo a na khitui a luangte zong hong theihsak ing, hong ciamteh ing, hong mu ing, Topa in a ci ahi. Halleluiah. Mi kiangah i gen ngam loh, na gen ngam loh tampi tak om ding hi. A diakin ah ei pemtate ci ding a, bia, pemtate ci leng bel pawlkhat lungneuna tawh kibang thei in ah, hih gam thumna a tung mite, khang masate pen a diakdiak a, i lunggimna tam, i pumpi zong gim, i lungsim zong gim in ah, i haksatna zong tam phadiak, tua pen a ngeina hi. Tua khempeuh zong Topa in hong thei ing ci ahih man tuni in ah lungmuang ding hi hang. Halleluiah. Topa in hong theih khit nak leh bang kisam nawn i hi hiam? Tua Topa tawh kihoho leng ut hi hang. Topa, nang hong thei na hih man ka lungdam hi. Topa, nang thei khin zo na hih man ka lungmuang hi, a ci a khampil innkuan bangkua mimal kimte, pawlpite hi ding Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Topa Jesu thu in ah hong thei ing ci hi. Tuni in ah hih lai munah Topa in hong thei ing a cih pen thupi sa limtakin ah i phawk ding i gen nuam hi. Tua nuai-a i sim suksuk tak ciangin ah, thuhilh mi pawlkhat Nicholas pawlte na om ci. In ah tuate zong pen nang deih lo in ah thugen uh man maw man lo ci hoihtakin sittel in ah a man lohna uh pholak in ah tua tungtawn in ah hoihtakin ah no le no kikemin thuhilhna man lote lakah kikem thei na hih man hong pakta mahmah ing ci lai hi. Sawltak sungah Berea khawmbaw pawlpite pen Thessalonica pawlpite sang picing zaw hi, mi picing lungsim nei zaw hi ci. Bang hang hiam cih leh sawltakte thugente man maw man lo cih Lai Siangtho simin ah sittel lianlian uh hi ci. Tua pen Lai Siangtho in ah a pahtak mahmah mi picing lungsim a cih pen Berea khua pawlpite na hi in ah, tua pen Lai Siangtho sim in ah thu a kigente man maw man lo, Topa cih ahi mah tam, hih taka thu a zak khat uh ahi mah tam ci-a Pasian kammal tawh limlang bang nei in ah Lai Siangtho a simsimte pen a mi picing ci-in ah Lai Siangtho in ah na na gen hi. Tua mah bangin hih lai munah zong Nicholas pawlte thugenna hoihtak sittel in ah a dik lohnate uh pholakin migilote na mawk koih kei uh hi ci, mate, tua pen hong pakta mahmah ing ci. Leitunga maw guai i buaina tampi takte pen migilote hang hi lo ci. Midik a pau nuam lote hang ci dih zen hi. Thuman thei pau nuam lo, gen nuam lo, om milmel. Tuate hangin a leitung kisia hi ci. Tua cianga tua thuman a theite, thudik a theite, thuhoih a theite in ah a thei hi bek lo dingin ah, ken hi thei veng aw, ken hi mu veng aw ci-in ah hong paukhia henla, hong dingkhia uh henla hi mawk leh migilo le mi lungsim hoih lote in ah mun la ngam lo ding hi ci ahi ve. Tua cianga kei bang hih minam vai le khantoh vai khawng, Tedim district vai khawng kigen sim a, bang ngaihsun ka hiam cih leh ka zak zel ah Tedim khuapi a tengte in ah ko siatna la bawl lo, hoihna la bawl lo cih dan khat a om mawk pian i cianga thu theih khat pen thu a hoih i theih leh nuntakpih dinga gen ding kulte gen ding, phut dinga kulte phu, laigila ten tungsiah puaka nget ding kulte bang hanga a theite le i mipilte in hong gen lo, hong gen lo, tua pen a buaihuai mahmah maw. I pawlpi sung khawng ah zong khat veivei hih khangno ahi zong numei sung khawng ah zong thu a hoih i theih a leh Topan kei tungah hong pulak hi ding ahih man Topa, ka lawmte kiang ka gen ding hiam, hih pen nong deihsak hiam? Hih pen nang aw hiam Topa, ka lawmte kiang agenda in puak ning. Ahih kei leh ka siapa le ka upate secretary te tungah gen mai ning, hih pen diksa pha keng in ah, a hoihzaw hih om vente aw ci-in ka siapa kiang pulak mai ning Topa. Upate kiang gen mai ning Topa ci-a, Topa kiang dongtel a, thudik Topa kiang pan a hong pai thu ahih leh hih pen pawlpi in sem leng hoih ding hi. Hih Hih biakinn pen hih ci leng hoih ding hi, piakkhiatna hih ci hi leng hoih ding hi, hih ci kei leng hoih ding hi cihte zongin ah tuni-in ah Topa in hong theihsak a leh tua pen dinpih ngam ding. Tua pen Pasian thu thei, Pasian thu thei i cihte tuate na na hi hi. Kawlgam bang zong uai, hih ci ngaihsut tak ciangin ah, lotlat hi ngah ci, independence ngah ci-in ah, kum 60, 70 bang a Kawlte mahmah zong sal tangtang dan a i nai ngai hi, i kumpi i ki-ukna bang hang hi zahta a sia hiam i cih takteh, a bangmah thei lo tengin kithuakin a thu theite pau ngam lo in ah, hih dan a a ukcip pen mi tam vet lo, mi tawmcikte in ah aana sin gam a peipei ahi ve, a pum peipei hi. Amaute langah thu thei zah dingah a pau ngam le a diang ngam om nai, om zo lo, thahat nai lo i cianga tua lamin a zo zo nai lo cin hi maw. Tua hi in ah, hih lai munah Nicholas pawlte i thugen man lo man lo, dik maw dik lo ci-a na kantel a thu a man na lahkhiat pen hong pakta mahmah ing ci hi. Tua hi in ah, thu a kigen khat peuhpeuh Facebook tungah gingte ahi zongin, ahih kei leh thusuak ahi zong, thungetna pan a i ngahte ahi zongin ah, Topa nang a aw mah hiam, nang deihna mah hiam ci-a Lai Siangtho tungtawn a Topa i deihna kantel a, a man lote man lo hi, Lai Siangtho in hih bang ci hi, Topa deihna hih bang hi ci-a lahtel pen Topa in ah pakta mahmah hi cih hih lai mun panin ah mu thei hi hang. Tuhun in ah zong Pasian kammal tungtawn in ah thu i ngahte, Topa kiang panin ah i ngahte, i muh i zakte pen a dik a mante, a hoihte, a phate pen tutpih mawk lo in ah i pulakkhiat ding, i genkhiat ding hi cih hong phawksak hi. Tua ciangin ah a thupi penpen i thulu mah bangin ah itna masa, first love, return to your first love. Na itna a masa hong ciah kik in, hong kileh kik in, a cih om hi. I kimuh cil lai-a, i kingaih cil lai-a, i kitheih cil lai-a nong it bangin hong it nawn kei teh, a ci hi ve maw. Huai, lawm kingaite khawng, nupa khawng, a kitawngtawng khawng, a kilem thei mahmah lote khawng ngaihsun pha mah leng, nupa tenah gengen ding a hoih a kicite lakah bang hiam cih leh, na kingaih cil lai uh, na kimuh cil lai khawng uh gen zel un ci hi. Tua pen nupi papite in theih ding maw. Lawm kingai a sawt piante zong tua khawng i kingaih cil lai-a i kilamet dan khawng ngaihsun kik leng, tua cianga i kiho cil lai-a aman zong hong ngai mah hi ve aw cih i theih cil khawng lungngai kik leng, tua pen nupa khawng i kimuh dan luat nading om lo na na hi dan ahi ve. Ina, amah sangin kei hong ngai zaw ahihna, mate, lawm kingaite bang hileh, tangval nungak khat in, nungak khat in ah tangval dang khat sang nang tangval, nangmah hong it zaw, hong phawk zaw, hong ngai zaw ahihna hong kilatsak hun khawng ciang a i lungdamnate ngaihsun kik leng, tua ahih leh tuni-a i hehheh khawng, i pau laklak khawng, i maigum gemgam khawng pen hong bei tuam ding hi maw. Tua hi-in ah itna a masa pen mansuah hi ve teh aw. Tua itna masa bangin ah nong it kik ding tuni-in ah ka deih hi ci Topa Jesu kammal hi. Tua hi-in ah hih Lai Siangtho i et takteh, den a i simna sung aksi sagih tawipa in ah thu gen ci-in ah, pawlpi khempeuh i pianzia, i dinmun, i nuntakna hong tel le hong mu gige, i lungdamnate, a lungdamhuaite, a pahtakhuaite hong muh mah bangin ah i haksatnate zong hong mu pa pen aksi khempeuh a tawipa hi ci. Tua pa pen pawlpi khempeuh a neipa hi. Innkuan khempeuh, mimal khempeuh, Pasian tate khempeuh a nei, a taklam, a ziatlam khut tawh aksi a tawipa ci ei. Halleluiah. A ziatlam khut tawh cih tak ciangin guai, taklam khut a kilei ziatlam khut i cih pen bang hangin a veilam sang khut tuaktuak hi napi, bang hangin a ziatlam khut kici zel ai tam? Taklam, taklam ci den kei in ah, piakkhiatna bang a pawlkhat in a sumpi bang veilam tawh tawi ngam lo zawzen maw. Hih zong Pasian khut mah, i khut mah hi buangah, ahi a bang kilamdang pong hiam maw? Ziatlam khut tak, sumpi ap ciang bangah na sumpi khiat dingte uh na taklam khut uah na hum un hi lai ve maw? Hum theih tuai cianga sumpi a kizial velval khawng ka ngaihsutsut ciang hum theih dinga kinak gen lua, kinak hilh lua i tam ci, sumpi simte bang buai thei mahmah maw? A kizial velval teng phel kei. Mi za bangin a zial, zial za bangin la a vekka zial za bang phela a sim uh kul ahih ciang sumpi simte bang buai mahmah thei in, sumpi zial velval lianga ziatlam khut mah a ci ngiatte ve maw? Hi na, a ziatlam khut a, a taklam khut a aksi a tawipa i thugen hi hi ci hi. Tua hi na, tua pen a ziatlam khut a aksi tawi a cih takteh, aksi pen pawlpite, aksi sagihte, meivakna tau pen pawlpite ci hi teh, hih lai munah pawlpi a nei Topa hi a, hih a ziatlam khut pen muanhuai hi ci. Halleluiah. A ziatlam khut tawh hong len a hong tawipa muanhuai hi cihna hi. Halleluiah. A ziatlam khut tawh hong makaihpa, hong lenpa, hong tonpihpa pen midang hi lo in ah Topa Jesu hi cih tua pen hih Lai Siangtho in ah hong phawksak hi. Tua hi in ah a deih Topa Jesu in ah hih lai-ah a genna ah, na kisik kik kei a, na kiphawk kik nop kei a leh meivakna tau pen nang kiang panin lakhia ding hi ci hi. A ngaihsut huai le a phawkhuai mahmah khat ah, Pasian in pen mi zang nuam mahmah in hong it mahmah, ahi zongin ah it theih le zat theih ah a om lote pen Pasian in ah aana in ah kai den khol lo hi. Pasian aana a sap le a zat bel om mah hi, Lai Siangtho sung khawng ah zong. Tuhun ciangah evangelist minthang zaw deuhte pawlkhat pen mi pawlkhat eng mawk in ah, Sia Do Khup te na na mi pen tampi tak hong samkim lo dei ve Pasian in. I siat mawk le pen i siatna pan Sia Do Khup te dan khawngah i kikhel dong aana Pasian in hong sam khol lo thei hi. Ei tua cianga a ngaihsut huai mahmah hi a hong om. Tunai-a online ka muhte lakah i kitehkak cianga kitehkak thei, khial thei zel a cih. Tua Bill Gates te khawng ahi zong, Mark Zuckerberg, Facebook hong pawlpate khawng ahi zong, amau zong laitan sangpi college zong zo lo a sang tawp hi lo maw, kici kha thei ci. Ei tua tuninah i sang tawp leng Mark, Bill Gates te den za amau sep theih sem thei lo dih cianga pen lem lo maw. Tua ih cianga tua kikal zong i kitehkak ciang thalak nading ahi tateu zonga etteh pah theih hi kim lo. Mate, tua hinah hih lai munah Topa thu itna masa cihte a kigen tak ciang Topa nah i dinmun hong mu hong tel cihte i gen tak cianginah i kitehkak khialh theih zelna, mi khawng i en khialh theih zelna, Topan khatvei takte hong phong kik nante, hong sam kik nante ci-a ei lam pana kipiakna le Topa aw za a, i zuih ding, i hanciam ding, i hanciam sawm lohna pen kikhial thei kha zel hi mate. Tua munah i ngaihsut ding, ei lam pan i ngaihsut ding tampi tak om hi. Tua hin itna masa, nong it masak lai-in dena, lawm in nupate i gen mah banginah i kingaihcil lai, i kiten dinga zuthawl kipiak lai khawnga zum kei mate, tu malama nidanga ko tung siahsiahte bang hileh zum. Ko ciangciang khawng bel zum nawn khol keng, kei bang zong zum lua khol keng. Tawmtawm bel a zum kineih maw. Lungsim taktak bel zum luat nading ngaihsun khol keng. Ahi hang i tung siate zum kei in bu kei uh hi. Hih sungah zong a bu hon khat om lai ding nai ve ua. Kua hiam khatte gual maw. Zuthawl khawng kipia inah, mopawi khawng kibawl in zum kei, bu kei. A ut lo maw ci leng lah a nuam lua, nuam a sa lua cih dan maw. Tua dan khawng om mawk hi ve inah. Hin bu kei cih dan hin. Tua lai khawng ngaihsun leng pen a nasia mahmah hi mawk hi. A kigute bang maw. Pasalte na gen zel, numeite na phawk uh hia? Guk tak khempeuh lakah numei guk nuam pen a ci uh. A kisam khempeuh aman hong vaihawm zatzat zat inah, i pai nading khawng, i tai nading khawng amau numeite in hong makaih ci mawk ahi ve, pasalte in. Numei guk pen nuam mahmah hi. Sum khawng tampi tak hong pua lel hi ci lai maw. A kisam khempeuh ama ading bek hi lo, ei ading nangawn hong vaihawm uh inah numei guk pen nuam mahmah hi ci. In kei bel sin kha keng in maw. Ka guk sawm, a guk sawm ding hi leh zong guk zawh tuak pha lo kaih cianga. Pastor zong hi inah guk bel lem lo maw. Pastor hi kei leng bel a guk khawng a sin nuam pian hi inah. Ahi hanga pastor suah sawm mahmah zong hi khinta kaih cianga zi guk lem lo inah, guk sam kei ning la gu zo lo ding kaihteh, amah la deih kaihteh ci kaih cianga a guk lo biakinn ah kiteng hi inah. Hin tua hun lai khawng numei kigu dena i gen mah banga i nu i pate bangin a pawlkhat bang hong awi khol lo hi ve maw. Hong awi khol lo in delh tautau nai ve ua, numeite pawlkhat. Na beh tengin bang hong awi lo, na lawm teng bangin hong awi lo. Ahi hanga hoih sa lua na hih cianga tuate pen kizak mawh bawlin hoih sa lua hi ta nai ve, hoih sa lua hih cianga delh maw. Ama background tua ci hi ve aw, a pu a pate tua ci hi ve aw, amau behte tua ci hi ve aw, a pawlpi uh hi hi ve aw, lem kei ven tua hong kici ta leh tuate khempeuh za lo, mu nawn loin delh zui. Hi maw kai ve, nupa i kingaihcil lai maw. Na hangsan dan uh numeite. Mate, in Ngente ka om lai-a, a hausapa khat uh inah, Mizo Hualngote hi inah, Thangzau a cih khat hi inah. Numeite pen hong khensat taktak le uh hangsan mahmah uh hi. Pasalte bat zawh ding hi lo hi ci maw kai ve. Ena, Tua hun lai khawng ngaihsun kik leng delh tantan. Ko bang ka kiten ding uh a kei TB zatui ne, TB a si dektak. Ka sih dektak zatui ka nek zawh kha thum khawng a kiteng hi mawk ka hih ciang uh a lak ding mahmah om lo. Ka background la hoih lo. Ka mel la hoih lo. Sum la nei lo. Hi mawk in ah, tua pen a lawmte khawng in ah, a mel mahmah zong en leng lak ding om lo pi. Nang a bang hoihsa na hiam? Zing mah thai mah ciang a si ding hi cih muh li le meigong ding cih thei gige, bang hang tenpih ding na hiam? A kici ziahziah ahi ve. Ahi hang a ama mu hong muhna pen cidam mahmah hi mawk ahi ve. Muanhuai mahmah hi mawk ahi ve. Khamit vak veve maw. Amah bel khamit vak hi mawk ahih ciang hoihtak a hong mu thei maw. Ka sungnu bangin a bang ci zen hiam cih leh, a bang hoihsa mawk na hiam hih na pu lian pen? A bang hoih, a bang ip lah na hiam, a bang kheng lah na hiam? Na ci lian dan ahi ve. Tua ciang a aman zong, tua hi leh nu aw, a hoih lohna bang hiam hong gen dih in, ci lian e. Tua ciang a nun zong dawng thei nawn lo maw. Tua ciang a hong lemlem in a kiteng thei hi ung. Min lem a sak loh khempeuh itna om ciang a i ngaih, i ngaih ciang a lem hi mah lo maw le. Lemsak mang hi ta ve mate. Tua ciang itna in zawh lah nei lo a cih tua hi ta ve. Tua hi in ah mihing kikal ah zong hih message, hih Lai Siangtho i simna sungah itna masa cih pen zong mihingte tungah zong a kisam hi a ngei guai. I kiphutsante khawng, i kinungngat sansante khawng, i hanhante khawng pen i kingaihcil lai dan, i kigukcil, i kitencil lai dan a, i zopsuak zawh den lo hang tua lai hunte ngaihsun kik leng tua in ah itna thak suahsak in ah, nupa kal, innkuan sung, u sung nau sung kizopna, innkuan nuntakna hoihsak etlawmsak hi ci hi. Tua in ah Topa Jesu in ah kei nong itna na pianthak cil lai, kha na san cil lai, gupna na kitel, gupngah na kitel cil lai a, na lungdamnate koi teng tung ta hiam? Hong ci hi ve. Kei thu ngaihsun nawn lo, leitung mai tawh tampi tak na buai ciangin, na gim na tawl ciangin kei hong mangngilh in hong phawk nawn lo in ah, thu dang tam ngaihsun lua, na lungsim sungah kei lo a dang mun pia lua na hih manin kei koi ah hong koih ta na hiam? Tuni in ah kiphawk in, Topa Jesu in ah hong ci ahi hi. Zogam na nusiat sawm lai-a Pasian kiangah na kikonate, na thungetnate, nong thungetnate phawk in. Malaysia panin America na tun ma-a na thungetna, na ki-apnate koi tengah koih ta na hi hiam? Zi deih mahmah ci-in ah na zi ding nong ngetnget lai-a na thungetnate tun zi kong piak khit ciang tuate koi ah, koi a bang phawk ta na hi hiam? Bang ci-a tun, tuni in ah lungzing a, hih ci hanhan a, hih ci na tal zing saksak a mai gumgum mawk na hiam? Ka tanu aw, ka tapa aw, ci-in ah Topa in a pawlpite hong hopih ahi hi. Tua ciangin na pianthak cil lai-a, gupngah na kitel lai-a, na lungdamnate, nong it mahmahnate, kei a ding ka na khempeuh, ka hih theihna khempeuh Topa nangma minthan nading ci-a nong ki-ap hun lai-a nong itnate phawk kik inla, hong ciah kik in. Itna masa hong ciah kik in. Na itna mun dangah tamzang luate, kei nong itna ngaihsun kik inla, kei kiangah hong ciah kik in, Topa in a ci ahi hi. Kong itna bangzah ta in lian hiam? Nang kong khualna bangzah ta in lian hiam? Nang a dingin ah bangzah ta in ken hong deihsak ka hiam cih i kimuh cil, i kiho cil, zawlthu i gen cil lai-a hunte phawk inla, tua na lungsimah na koih a dangte sang kei khatvei na lungsimah hong liansak kik in, Topa in hong ci ahi hi. Tua ahih ciangin tuni in ah Topa in ah a mite pen itna masa ah, return to our first love. Itna a masa i neihna pen tua munah ciah kik dingin ah, eite khempeuh Topa in hong lam-en ahi hi. Ua hehpihna tawh music teng kahto unla, la nunung khat hong teelsuak ning in ah, la khat hong teel nuam hi hang. A bei thei lo hehpihna le itna in kizom den a, ci-in ah hih la tawh Topa ngitna lungngai in ama tungah zong amah i it kikna la, Topa la paih leng ut hi hang. Zing ni suak bangin thak zel a, ni a suah pelmawh bang hi. Itna kip le hehpihna in mihing tate tungah ci. Leivui pan hong lamto in ah ninphual pan hong domto, pahtawina le minthanna tawh ka nunna hong heisak ci hi. Tua Pasian ama ngitnate tuni in ah Topa nong itna lian hi. Ken zong hong it kik mah ing ci-in ah hih la Topa pai in ah hih la, la nunung ah hih la sakhawm ni. Topa min phatna nei ni. Itna kip le hehpihna in mihing tate lamdang nate hangin Topa nang kong phat uh hi. Leivui panin nong lamto a, ninphual panin nong domto hi. Pahtawina le minthanna tawh ka nunna nong heisak hi. Itna kip le hehpihna in, itna kip le hehpihna in mihing tate tungah na bawl lamdang. Amen. Nate hangin Topa nang kong phat uh hi. Leivui panin nong lamto a, ninphual panin nong domto hi. Pahtawina le minthanna tawh ka nunna nong heisak hi. A bei thei lo hehpihna le, a bei thei lo. Amen. Hehpihna in. Halleluiah. Itna in kizom den a, kizom den a, zing ni suak bangin thak zel a. Amen. In thak zel a, ni a suah pelmawh bangin, ni a suah pelmawh bangin. Itna kip le, amen. Itna kip le hehpihna in mihing tate tungah na bawl lamdang nate hangin Topa nang kong phat uh hi. Leivui panin nong lamto a, ninphual panin nong domto hi. Amen. Pahtawina le, amen. Pahtawina le minthanna tawh ka nunna nong heisak hi. Nang na hoih hi, nang na hoih hi, amen. Nang na hoih hi. Nang na hoih hi. Nang na lian hi. Na itna kip tawntung hi, amen. Kip tawntung hi. Na kilawm hi, na kilawm hi. Na kilawm hi. Na kilawm hi. Phat dingin na kilawm hi. Amen. Na kilawm hi. Leivui le hehpihna in mihing tate tungah na bawl lamdang nate hangin Topa nang kong phat uh hi. Leivui panin nong lamto a, ninphual panin nong domto hi. Pahtawina le minthanna tawh. Amen. Oh, halleluiah. Ka nunna nong heisak hi. Nong heisak hi. Itna kip le hehpihna in, itna kip le hehpihna in mihing tate tungah Nate hangin Topa nang kong phat uh hi. Leivui panin, leivui panin hong lamto a, amen. Minphual panin, oh, halleluiah, hong domto hi. Pahtawina le minthanna tawh ka nunna nong heisak hi. Nang na lian hi, na thuman hi. Nang na lian hi, na thuman hi. Nang tawh kibang om lo hi. Amen. Bang om lo. Nong lahsa thu lamdangte hang. Nong lahsa thu lamdangte hang. Ka dai om mawk thei kei hi. Amen. Halleluiah. Mawk thei kei hi. Amen. Itna kip le hehpihna in mihing tate tungah na bawl lamdang. Amen. Lamdang nate hangin Topa nang kong phat uh hi. Leivui panin, leivui panin nong lamto a, minphual panin nong domto hi. Pahtawina le minthanna tawh ka nunna nong heisak hi. Hi mah hi Topa, tuni-in ah ka nunna uh pahtawina le minthanna tawh hong laihsak pa, ka khanggui hong khelsak, a nungta Pasian nangmah hong khawl den Topa na hih lam ka thei uh a, lungdam thu kong ko uh hi. Nang nong it den a, nong khawl den a, Topa nong itna in ko teng taisan ngei loin zing ni suak bangin a thaksuah den cih na kammal tungtawnin thei ka hih man lungdam thu hong ko ung. Ka nuntakna uh ah Topa nang kong itnate uh, nang tungah kong kamciamnate uh mangngilh kha zelin, nang taisan kha zelin, leitung nuntak haksatnate sungah lungzing kisa in, lunggim kisa in, maitai zo loin ah Topa nang hong it zo loin, nupa ki-it zo loin, innkuan ki-it zo loin, nangma nasemte khat le khat ki-it zo loin ka om thei zel uh a, Topa hi mah taleh tuni-in nang itna tawh hong sam in ah, itna masang ciah kik un ci-in ah itna tawh hong sam Topa nang hong nei ka hih man lungdam thu hong ko ung. Tu laitakin ah ZLCC pawlpite zong Topa hih nong sapna ah Topa ciah kik thei dingin hun pha hong pia na hih manin lungdam thu kong ko uh hi. Nong ciamna phate innkuan bangkua mimal kim tungah hong kilangsak inla, nang kong itnate hong Topa Pasian khatvei hong thaksuahsak kik ta in. Ka lawpna, ka lungdamnate Topa in khatvei hong thaksuahsak kik ta in. Tua tawh kizui in ah innkuan sungah, nupa kalah, pawlpi khat le khat kikalah, nangma mite kalah, it ding a kilawmte it zo dingin ah Topa tuni-in ah ka ziatlam khut vuah hong lenin hong tonpih den Topa nangmah na hihna hong kilangsak ta in. Itna masa ah Topa ciah kik thei dingin Topa na Kha Siangtho in mimal kimte nang tawh hong kinaisak ta in. Itna masa ah ciah kik mite tungah na piak damna, hauhna, nopsakna, nopna, daihnate Topa tuni-in ah na mite tungah hong tungsak ta in. Topa lungdam ung. Nipi ning tun simin biakpiakna pia in ah na mite i theihsa biakinn ah kong pai uh a, tuni-a hong kikhawm mimal kimte khempeuh tungah zong thupha om ta hen. Vai tuamtuam hangin kikhawm zo lo mite zong nangman hong theihsak inla, Topa, a zin a vakte, dam lote, nasem silbawlte, inn ngakte thupha hong piaksak kim ta in. Nang tawh kinai in ah nangmah nong itna sungah lungmuang a, a khamuang, nisimin nuam a sa, a hampha, nangmah phatna la a sasa, biakinn bek hi lo in ah inn ah zong, ka nasepna mun uh zong, ka vaikuan ka vaiciahna uh ah, ka hawh ka ciahna, ka sep ka bawlna khempeuh uh ah nangmah phatna la a sasa, nangma min hong phatphat na mite hong hisak kim ta in. A sisan manpha tawh hong tan a i mawhna khempeuh hong maisak i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, a Tapa khat neihsun nangawn haza lo a hong pia Pa Pasian hong itna le nisim i nuntakna hong zawtawmsak lo a lam hong lak den Kha Siangtho ompihna thuphate in tuni a hong kikhawm mimal kimte khempeuh tungah ahi zongin, mun tuamtuam a om Khrist sungah i sanggamte tungah tu le tawntungin hong om den ta hen. Amen. Hello, hello. Hello, hello. Worship team te, Sani ni a dingin la sin ni ei le hong pai vu.